Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ October 17 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 38 te leh 40 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, 37 te leh 40 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve hpaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ, Hk'e k'o daꞈ a, nawˬ k'ai loˬ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ feuˉ piˇ ve yoˬ. Kuiˇ te taˍ ve uˉ tcuhˍ Daˍviˆ ve oˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˆ piˇ leh, kuiˇ te taˍ ve aˉ poꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ Sawˉluꞈ ve aˉ htaw lonˉ htaꞈ taˆ leh yaꞈ k'aw juˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ veuꞈ k'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw ve pa taw, yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw ve pa taw, veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ maꞈ bawˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aiˉ hk'aw daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ g'awˆ yuˬ leh, yawˇ ve miˇ chaw hk'aw keu ve yoˬ. Yawˇ ve hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. Loˍ ve ceh pfuhˇ toˆ. Teˇ pawˆ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai toˇ caw toˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpuˇ jaw mawˬ jaw kuiˬ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon, aˉ hk'aw lo taˍ tawˆ e te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, beh g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ, mvuhˇ kaˆ yaˇ laˇ k'o, kaˆ k'o, kaw g'a te g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ, mvuhˇ guˇ yaˇ htaˇ awˬ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ceh teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ gu keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ pfuhˇ k'ai tuˬ ve mawˇ chi awˬ vuiˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve awˬ htiꞈ lonˉ teˇ htiꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ kaꞈ chi ve lehˬ, ngaˬ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ loˍ cawˇ ve, ngaˬ yehˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ mawˇ htiꞈ lonˉ chi htaꞈ pfuhˇ leh yaꞈ k'aw k'ai ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ g'aˇ k'ai sheˍ maˇ hpehꞈ-o, yawˇ cawꞈ naˍ ve, yawˇ hkui sheh pawˍ-e ve, awˬ lawn k'o yawˇ mawˇ pfuhˇ-a ve awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve pa taw, hk'e te iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ maˬ awˬ paˇ lo gaˬ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ maˇ hpehꞈ leh, yawˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve aˉ poꞈ k'o teˇ maˬ ca nyi htaˇ, aˬ poꞈ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ law ceˇ. Oˇ kaˬ lo teˇ haˉ na haˉ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo teˇ haˉ haˉ taˍ ve yoˬ. A lonˉ pfuhˍ k'o chi k'oˆ piˇ, A lo, yaˇ paˍ, nawˬ ve awˬ hk'awꞈ k'ai te le k'o, ngaˬ mvuhˇ caw miˬ caw toˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca toˇ g'a te ve. Hto nawˬ mawˇ pfuhˇ-a ve uiˍ jaˇ neˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chaw maˇ shiˍ ve pa taw, hk'a peu-eˬ ngaˬ gu teh leh pfuhˇ toˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh, mvuhˇ htiˇ oˇ teˇ haˉ teˇ haˉ haˉ lehˬ, naꞈ uˉ te daꞈ leh teˇ haˉ haˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ htiˇ la leh, iˉ kaˆ co paˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon, lawˇ pfuhˍ chi kaꞈ haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ le, yawˇ htaꞈ g'awˆ leh haw loꞈ k'oˍ g'awˆ ciˇ leh, iˉ kaˆ co paˆ awˬ peu piˇ-a ve yoˬ. Iˉ kaˆ co paˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ chi k'awꞈ caˉ leh yaˇ paˍ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ nawˬ g'a hpanˍ tuˬ sheˍ hehˉ chi pa taw leh, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ hpanˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ loˍ cawˇ, aˬ poˍ ve haw loꞈ k'oˍ chi kaꞈ nawˬ k'awꞈ taˆ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ k'oˆ ve, Po htawˇ, aˬ poˍ taˇ te laˇ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ pfuhˇ toˇ-a ve ceh ve kaꞈ, lehˬ maˇ yehˇ cawˇ-a kaꞈ loˍ cawˇ hehˉ dawˇ leh pfuhˇ toˇ-a ve ngaˬ awˬ pon hehˉ jaˇ-oˬ. Cawˬ kaꞈ naˬ jaˇ-oˬ, hkui sheh kaꞈ k'ehꞈ poˬ yaꞈ k'aw kaꞈ k'ai maˇ gaˬ la yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o k'o, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ k'awꞈ yuˬ k'ai k'o, iˉ kaˆ hk'awꞈ cawˬ leh hk'aˬ htehˆ ngaˬ g'a hkanˍ tuˬ naꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, maˇ yuˬ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ pfuhˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ yaꞈ k'aw k'ai ve aˬ htoꞈ ma loˍ k'o, chi ve nawˬ hk'a peu-eˬ pfuhˇ k'ai dawˇ leh nawˬ te ve nawˬ awˬ pon hawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ taw peuˬ teˇ taw nawˬ k'ai tuˬ ve awˬ taw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ loˍ cawˇ ve awˬ peuˬ ceh yuˬ tehꞈ, maˇ gaˬ laˇ sheˍ ve mvuhˇ kaˆ yaˇ awˬ pon, mvuhˇ guˇ yaˇ awˬ pon, mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon k'oˆ leh nawˬ faˍ teh ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi nawˬ awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi kaꞈ, Oˇ, yoˬ law le. Ngaˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ pfuhˇ toˇ maˇ jaˇ ve pa taw ngaˬ k'ai ve laˬ ve, ngaˬ awˬ pon awˬ g'aˇ puiˍ jaˇ ve, awˬ yanˇ sho jaˇ ve, ngaˬ awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ ve chi pa taw maˇ loˍ ve ceuˬ maˇ yuˬ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh lawˇ pfuhˍ geh iˉ kaˆ lawˬ paˇ aˉ poꞈ k'o k'awꞈ teh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loˍ cawˇ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ-a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui geh maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui maˇ loˍ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, maˇ loˍ cawˇ ve ce k'o ngaˬ hui pfuhˇ toˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ pfuhˇ toˇ a k'o kaꞈ, ngaˬ hui loˍ la htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ pfuhˇ toˇ a cawˇ ve le, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ teh a cawˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ leh dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh k'ai taˍ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 37 te leh 40 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ lehˬ teˇ nyi le le kuˬ hkehˍ chehˇ ve, Tawˆ la bawˇ daꞈ, ngaˬ hui g'aˇ k'o nawˬ hui ngaˬ hui ve awˬ ceˬ g'a te laˇ-oˬ, ngaˬ hui shoˆ k'o ngaˬ hui nawˬ ve awˬ ceˬ te laˇ k'oˆ leh, hk'aˬ nyi chi nyi kuˬ caˍ ve awˬ hk'aw leh, kuˬ hkehˍ laˇ ve chaw Sawˉluꞈ jawˇmawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ, a shu kaꞈ ca bawˆ e tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve Daˍviˆ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi le, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve chi hpaˇ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma tu jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ law Sawˉluꞈ kaꞈ tawˍ maˇ g'a pa, nawˬ k'ai loˬ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ laˇ piˇ k'oˆ leh Sawˉluꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ a hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'o, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ pfuhˇ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ le uˉ tcuhˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh htanˬ tuˬ lehˬ aˉ htaw kuiˇ te ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ feuˉ piˇ a ve yoˬ. Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi awˬ Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi hpaˍ htaꞈ veuꞈ leh te toˇ nyi htaˇ yawˇ awˬ pon k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ maˇ k'ai awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ. Yawˇ awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'e hpehꞈ pa taw chi teˇ hpaˍ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ tehˆ teh taˉ leh, lehˬ yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ yawˇ ve hawˉ ma haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hk'a leh haˉ pui shiˍ gu leh, haˉ pui shiˍ g'awˇ leh hawˉ ma hk'a leh gu ve awˬ hk'aw lo, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ geh k'ai leh tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh k'oˆ k'o chi hk'e k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ lawn ehˉ chi ve ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ maˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Daˍviˆ awˬ pon maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ, kuiˇ te taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ Daˍviˆ awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ Daˍviˆ maꞈ bawˆ kuiˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ Daˍviˆ maꞈ bawˆ maˇ sha tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ lo nyi k'o, caˇ eˍ daꞈ e tuˬ ve, caˇ tawˍ daꞈ e tuˬ ve pa taw, chaw yaˇ hpawˇ lo maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ hk'a leh maˇ gu maˇ jiˇ a leh maˇ te k'o maˇ g'a tehꞈ dawˇ ve. Chi ve awˬ chaw yaˇ hpawˇ lo a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ g'aˇ va kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ taˍ leh, yawˇ gu kuiˬ gu cawˇ ve te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te taˍ ve awˬ leuˉ daꞈ jaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ chi ve maˇ cawˬ k'o, saˍ laꞈ te maˇ g'a, ngaˬ chi ve maˇ cawˬ k'o bon kanˉ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve awˬ co-e kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ te te k'o k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve hk'e le yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu teˇ co-e bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ te ve teˇ hpaˍ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te g'a kaꞈ, yaꞈ nyi chi teˇ co-e gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh maˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon k'ai tuˬ laˬ tuˬ ve maˇ sha. Mawˬ tawˍ kaˇ piˇ laˇ k'oˆ leh, bon lawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve hk'e le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hk'a biˇ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ ve ngaˬ awˬ pon ngaˬ miˇ yaˇ awˬ pon loˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ, loˍ ve hk'a ceh piˇ laˇ k'o, ngaˬ nawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ k'o, chi ve htaꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh hpu piˇ hpu yawˬ ve hk'e le k'awꞈ te leh, maˇ hkawˇ k'o aˬ laˇ awˬ shaˉ naˉ hk'e te te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ leh ngaˬ hui loˍ cawˇ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ciˇ caˬ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ ve laˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ na g'a k'o, ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Te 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 k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la-oˬ le k'o, chi beuꞈ k'ai ve laˬ ve kaꞈ k'awꞈ sha la-oˬ ve, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ ciˇ k'ai g'a law pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ geh k'ai leh awˬ g'aˇ ca piˇ tuˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, lehˬ oˇ kaˬ lo k'ai k'o, kaˇ naˍ maˇ peuˬ ve, kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve, saˍ kehˬ naˍ maˇ peuˬ ve, chi htaꞈ pa taw oˇ kaˬ lo bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ tanˇ laˇ ve hpu taˇ chi naˍ maˇ hpfuhˇ ceh kaꞈ g'a naˍ maˇ g'a naˍ, chi hk'e ceh k'awꞈ dawˇ shawˍ nyi k'ai k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a lehꞈ maˍ tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui nyi ma hk'aw maˇ keu leh, ngaˬ chi teˇ pawˆ yaꞈ k'aw k'ai k'o awˬ jeˬ k'awꞈ chehˇ laˇ naˍ, shu hk'a lehꞈ maˇ taˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ la naˍ, k'awꞈ dawˇ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ awˬ ha ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na chi teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ ve laˇ. Chi teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'o awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ kehˍ cawˬ k'o saˍ kehˍ naˍ maˇ g'a keu ve yoˬ. Kaˇ cawˬ k'o kaˇ naˍ maˇ g'a keu ve yoˬ. Caꞈ poˍ cawˬ k'o caꞈ poˍ naˍ maˇ g'a keu ve yoˬ. Laˇ uiˍ k'o hkui ha uiˍ ve yoˬ. Shaˍ cawˬ maˇ k'o shaˍ awˬ vuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ, peuˬ maˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui loˍ ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha chi teˇ hpaˍ chi cawˬ cawˇ k'oˆ kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi ve lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ maˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, miˇ yaˇ htaꞈ hpaˆ leh vuiˇ kuiˬ lo kanˉ g'a ca te k'ai ve, mawˬ tawˍ kaiˉ teˇ hkeh daꞈ daꞈ g'a ciˇ tuˬ awˬ pon, miˇ yaˇ htaꞈ hpaˆ leh hkeuꞈ hkeuꞈ laˇ naˉ kanˉ ca te k'ai ve, pyawˬ pyawˬ miˇ yaˇ geh ha g'a hk'aˬ ma g'a caˇ k'aꞈ chi ma caˇ leh ha leh k'a chehˇ cawˇ ve kaꞈ, miˇ yaˇ miˇ hpaˇ yaˇ hpaˇ vuiˇ kuiˬ k'awꞈ k'ai ve teˇ naˆ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yehˬ k'a k'aꞈ luˬ k'ai ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hkui awˬ chehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˉ k'ai chehˇ ve law. Sawˉluꞈ kaꞈ Daˍviˆ maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon yawˇ ve, yawˇ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ jiˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ k'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ Daˍviˆ awˬ pon ga piˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, awˬ vuiˬ hpehꞈ k'ai ve hk'e le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ piˇ dawˇ a ve kaꞈ, awˬ vuiˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh, luˬ k'ai shonˇ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ ve pa taw, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh maˇ ca tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve k'o hk'a g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ehˉ hk'aw daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ g'awˆ yuˬ leh, yawˇ ve miˉ chaw hk'aw keu ve yoˬ. Yawˇ ve hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hpoˆ daꞈ tuˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. Daˍviˆ ve gu taˍ hehˉ taˍ ve yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ yawˇ hk'a leh yuˬ ve, haˉ pui shiˍ yawˇ awˬ pon bawˆ g'a tuˬ ve hk'a leh g'awˆ leh miˉ chaw hk'aw keu ve, yawˇ bawˆ tuˬ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw hk'a g'aˇ yawˇ yuˬ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Co kuiˬ lo yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ chaw chi hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a nyi hk'aˇ hk'a seh yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu tsuhꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ gu ve yoˬ. Hk'a dehꞈ yehˇ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ, tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a na g'a, awˬ g'aˇ hk'a cawehˬ, yawˇ awˬ pon awˬ bon hk'a cawehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ lo haˉ pui shiˍ daꞈ jaˇ ve ngaˇ shiˍ htaꞈ vawˆ dawˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ tcuhˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ hpeuꞈ ve, hteˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, ngaˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ a le. Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˇ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kaꞈ awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw, Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ tawˆ k'ai htaˇ, haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ, Gawˇliˇyaꞈ awˬ pon teˇ shehˍ tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ hk'a dehꞈ g'awˆ k'ai ve k'oˆ ve chaw, gaˬ la ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a lawꞈ-ehˍ yawˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Chi ve htaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ k'oˆ ve chaw, teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, nyiˇ maˬ bon lawˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ luˬ piˇ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ ceˬ te leh kanˉ te ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon g'a doˆ pfuhˇ taˍ tuˬ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ loˍ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ yehˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, yawˇ yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ yuˬ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo pfuhˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Gawˇliˇyaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ pon, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ pon haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ hk'a lawꞈ-e te leh yawˇ bawˆ kuiˬ lo g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ leh canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mawˬ g'a ve yehˬ, mawˬ tawˍ kaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ ve laˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve a yeˇ teh laˇ, awˬ hk'aw hpawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ teh laˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leˬ guiˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ tcuhˉ tuˬ ve hkuiˉ nuˆ, yawˇ veuꞈ tuˬ ve haˍ htaw kiˇ ve, aˉ poꞈ kiˇ ve, yawˇ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, leˬ guiˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon hkuiˉ nuˆ kaꞈ daꞈ jaˇ, haˍ htaw kaꞈ daꞈ jaˇ, aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ daꞈ k'o hk'aˬ hk'e te leh shu htaꞈ ca g'aˇ tuˬ le. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a tiˉ k'o awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ yaꞈ jaˇ naˉ hk'a leh veuꞈ ve k'ehˆ yoˬ, kiˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ awˬ hk'aw awˬ to hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ biˇ k'o, yawˇ veuꞈ k'aˇ hk'aˬ ma daꞈ ve veuꞈ htaꞈ kaꞈ shu htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ maˇ heˆ lawˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ lo ngaˬ hui ve co ha ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e le awˬ g'aˇ cawˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ kanˉ te g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a k'oˆ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ shehˆ hkawˇ yaw taˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ k'oˆ ve, bawˆ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ awˬ leh hk'a gaˬ bawˆ peuˬ g'aˇ peuˬ, tawˍ daꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, g'uiˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Teˇ taw nehˉ g'uiˇ aˉ leh jehˇ ve maˇ heˆ, oˇ dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ yawˇ g'uiˇ peuˬ, kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ oˇ awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ peuˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ leh te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ caˇ maˇ mehˍ tuˬ, zuhꞈ maˇ mehˍ tuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ hawˇ ve hpehꞈ piˇ lawˬ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ k'awˇ hehˍ lawˬ ehˍ te leh a shaꞈ teꞈ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aw hpawˇ ve ngaˬ hui ve co ha ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ teˇ nyi le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˇ ve dawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhꞈ veˆ pfuhˇ veˆ iˉ kaˆ shaˉ hk'a shuˍ teˇ hkui tiˉ mehˉ k'ai kaꞈ, awˬ hk'aw hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, co co taiˍ taiˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ loˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ ve co ha awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ na g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh taˉ leh, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ toˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a baˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ te leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ pa taw, chi ve awˬ g'aˇ biˇ a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ tawˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pfuhˇ taˍ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ leh maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, Daˍviˆ maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ veuꞈ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ bawˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ htaˇ yawˇ awˬ pon g'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw g'aˇ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'aw lo hpawˇ lo cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve yonˍ ve htaꞈ pa taw g'aˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo ve cawˬ ve co ha awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh uiˍ la maˇ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a te la ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ te laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a lawˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ g'a leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ na g'a sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ la shiˍ la yonˍ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh shu ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ pon g'a lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chi htawˇ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. A naˬ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi le yehˬ k'a hk'aw chehˇ leh zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh zuhꞈ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ leh awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ a shu yawˇ ve yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ teˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve leh yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ tuˬ yaꞈ daꞈ tuˬ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Na g'a daꞈ ve, yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ pa taw ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca ve liꞈ hpu htaˇ hpu henˇ ve, henˇ paˍ jawˬ ma hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, hk'a henˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la leh hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui hu uiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ htaˇ teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ daꞈ leh g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ puiˉ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ po laꞈ ka hk'oˆ hk'a suh ve, bon kanˉ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ puiˉ ve hk'e Yeˍsuˆ po kanˉ te sheˍ. Bon lawˬ puiˉ ve awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ zuhꞈ cawˬ chehˇ ve, awˬ caˇ maˇ cheˇ bon lawˬ puiˉ tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo lawˬ tuˬ jiˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ po laꞈ ka hk'oˆ hk'a suh ve, bon kanˉ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ puiˉ ve hk'e Yeˍsuˆ po kanˉ te sheˍ. tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, bon kanˉ te tuˬ Yeˍsuˆ geh